Siema, ja jestem Max, zapraszam na bikecheck mojego roweru. When I was young, man, my dad had a reefer house. I catch a contact and talk like Eka Mouse. Go to school, act like I'm pulling reefer out. Kinda funny cause I used to freak my teachers out. Like dang dang diddy dang dang. Sin. So much me go teach you about. Piece of the one black Johnny and his hitters out. In the club, everybody on Sinatra. Look around, everybody on Sinatra. I ain't talking about the shit they call coke and vodka. I'm talking about the shit you snort and go ha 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 ha. I mean just go bonkers, make the young girls wild. And then go topless, make the dope boys smile. They don't need binoculars. Make them nigga wanna pull out choppers. They got you. Dobra. To jest mój rower. Rama. Jest to Specialized Demo 8 z 2014 roku. Na przodzie Boxer RC z roku 2015. Wyżej mamy mostek Dartmoor Rage V2 z kierownicą ProRise w szerokości 720 mm razem z gripami od Betweena, ważne, że są miękkie, oraz klamki z hamulcami Deore XT dwutłoczkowe. Dalej jest manetka Z połączona z przerzutką SRAMA X5. Dalej mamy damper, jest to Fox Van R. Dalej mamy korby Z w długości 165 mm razem z pedałami Dartmoor Stream Pro. Koła są na obręczach Hopetech DH, rozmiar Q26 na piastach Hope Pro 2 Evo. I opony, na których jeżdżę, jest to z przodu Maxxis Minion DHF i z tyłu jest to Maxxis Minion DHR2. Dalej mamy sztyca reverse połączona z siodełkiem Da Bomb Aspect. Na siodełku jest zainstalowany taki patencik, dzięki któremu łatwiej jest złapać siodło w locie, ponieważ to siodło jest całkiem wąskie i całkiem twarde. Tarcze są to Shimano Icetech 203 mm. Nazwa tych tarcz to bodajże XT. Dodatkowo hamulce mają półmetaliczne klocki, które mają współpracować razem z tymi tarczami. Siedzi tu również napinacz marki Cloud Twister. No i co? Chyba tyle.